Hambai chini joto press media friends rokno. Tini chwng oro SDM o phai sokpaikha, Khowai SDM o. Hwnkhe chwng thanai kichu sapta swkango chini mwnaini Rebika Debbarma Gongkhoro tongjajao bo, Ratanpur VC ni under o. Bini disability ni je government ni hoite pensions mana tongmani document pending ni karone abo chwng fulfill khaimani wngwi tongkha. Boni bagwino tini ang bongni nogo thangwi bono gari bai gari tubui hai SDM o chwng sokpaikha. SDM o phai sokpaimani pore SDM no bo ang sakha, bini to suru matro disability certificate simi se tongo. Bini kuno Aadhaar card kwrwi, bini ST certificate kwrwi, PRC kwrwi, obo hai khe bini birth certificate kwrwi. So, bono twino ang SDM no sakha, obo hai borokno chwng chubana nangnai. Suru disability certificate ni through twi joto je certificate tongmani, chwng abo complete khainani bagwi tini sakha. And borok bo officially chwngno belai khe coordinate khaimani bisingtwi dakti dakti by another couple of days rokni bisingono bini documents chwng complete khainani bisingo chwng bono government scheme hoite je pension mana tongmani, obono chwng rimanani hwnwi kha khaio hai se. Belai ang hambai ma rok tinini hai aswk nangkukmani jorao always no logi ri tongphaimani chini VC ni chairman, Ratanpur VC ni chairman chini takhuk Pranab. Obo hai khe chini mwnai bobo bini nokni mwnai no, chini mwnai Khumbar, obo hai khe chini zone ni president, chini takhuk Somor, obo hai khe yango teibo chini active warriors rok, VC no naikol tongnai, borok twidul tongnai rok, phai manjak phaikha, borok bo chuba phaikha, borok no bo belai khe hambai ma rwo. Bubagrani naharmung to obono, bahai khe chukyano chubai manani, hamjakmani spread khainani, kaisa tei kaisano logi kostoni time o bacha lainani hai se. I am very happy, Bubagrani je dagima hai kheno chwng khlai tongmanmani bagwi, tei boni saro bwskangni salo teibo obo hai je case tongmano chwng aste aste khe solve khai manai hwnwi kha khaui, obwswk sauino belai belai khe hambai. Sari kaham joto takhuk bukhuk songno belai khe hambai ma rwo. Tini norok nukha na chwng Gongkhoro phainai chini Ratanpur VC ni under o thanai onek din romwi nai chini mwnai Rebika, bo cherai phansini simino mokol nukya, achai phaiphuruni simino. Bono chwng disability certificate bini tongo. Government ni hoite je scheme ni bisingtwi pension mana tongmani. Unfortunately, bini document kwrwini bagwi chwng bono a pension no, a scheme o chwng bono beneficiary rimani wngwi tongkha. Hwnkhe tini ang bongni nogo thangwi bono gari o tubui phaiwi SDM o chwng phaikha. SDM o phaimani pore tabuk chwng SDM no ang sakha je personal request khaikha je bini joto certificate no expedite khaiwi dakti dakti abono ler yakarwi complete khaiwi bini jati dakti dakti pension rok chwng avail khaimanani bagwi. Hwnkhe mwnaini tabuk bini birth certificate chwng swnamjaknai, already swnamjak, hai phano abo complete wngya. Hwnkhe nini ST certificate, PRTC, Aadhaar card rok, hwnkhe obo hai rok chwng swnammani pore scheme ni bisingtwi chwng bono khlainai ta. So mwnai, le lengkha? Lengya, sir. Oh, lengya. Oh, bo ekdom nuknani muchungjago hai phano, au Kaitor je chwngno swnam homani ba. Oh, boni logi bo tongo, chini mwnai Khumbar, bini mwnai no, bo bo kok aswk kaham khe sai manjajaya. But I am very happy, borok bai chwng tini time spend khai mankha. Mai bo khuijakha borok, I know, borok hai phano ano saya. Hai phano chwng tak thangwi, Podobilo chwng thangwi, lunch rok khai thanglainai hai se. Tam bisi thokjak mwnai nwng? Nini favorite chamung tamo? Ha? Puri? Oh, puri chakhe gas wng lai bla. Ha? Puri no karwi tam thokjak? Wahan, tok bahan, pun bahan, ha? Ha? Tam thokjak? Ha? Tok bahan. Oh, okay, tok bahan. So, mwnai ni favorite tok bahan. Tai kisa mwnai khai? Nini favorite? Okay, chicken. So guys, bo mwnai song borok tok bahan bisi thokjago. Chwng tabuk hotel o chwng thanglai tongo. Hotel o thangwi chwng tok bahan bai chwng tini lunch khailainai hai se. Thank you guys. See you all. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur wngkha khoroksa belai uansuknai kwrwng, elem gwnang tei hamkraini bagwi uansuknai. Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurno kwtal Tripura swnamnai hinwi bo hayung gwnangwi borokrok saimano. Bini achaima salo TTAADC ni bwkhaktwi chwng DIO tei khulumbo bini uansukjak imangrok joto mukthang wngwi joto bwkhakto hamkrai wngthun.